Bella ragazzi, bentornati sul canale di Granas, sono Xenic, insieme a Daryl, Dye e Cosa di Code Finalmente non ci gioco da due mesi circa, sì, qualcosa del genere Eccolo! E subito, mannaggia E, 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 no, basta E, mamma mia, e, lezzo zitto Lezzo zio Lezzo zio, oh, Cristo santo, si vede che non gioco a Code da tanto E non, abbiamo fatto gioco delle armi perché la cosa più facile, oggi è fighissimo fare così Tu devi uccidere gli avversari, ah? Sì, e cambia l'arma Ok, quant'è che non facciamo un commentario Oddio, oddio, oddio Ma come cazzo spara sta cosa? Mi fa parlare No Mi fa parlare Ma presti 5 euro Dove cazzo stanno? E? Quant'è che facciamo un commentario insieme su Code? Sì, è proprio, è un fottio che, cioè, oltre che su Code che non facciamo qualcosa insieme Quel pezzo di merda Un attimo, eh Un attimo, mi sto concentrando Eccolo, eccolo Eccola dietro Eh no, è un fucile a pompa questo Dai? Sì! Sì! No, dai, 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 ma che è? Mamma mia Ah, questi varga Do, re, mi, fa Dai, Cristo! La, Cristo! Guardate, guardate stilezzi Commentare in no senso Sì Eh, ce l'hai dentro? Ah, è vero Ma che non li vedo? Eh, no, non li vedo Molto in no senso Sì Bam Eccolo Sì, aspetta che i vi da là Vabbè, fa cagare, fa veramente schifo quest'arma Che, che arma è tra l'altro? Che cos'è? Che cos'è? È un fucile a pompa Stavo cercando di cambiarla, tra l'altro È un bulldog Non è un bulldog, non può essere un bulldog È un bulldozer Quanto sei simpatico? Sali su, sali su, sali su Unicita anche tu Anche tu Eccolo Oh, oh, oh Dai, però Oh, stai solo a uno, eh Bam Ce l'abbiamo fatta La portiamo a casa, peffè, sì Io non so come sparano quest'arma, capito? Non so se sto raffico Vai, raffica, raffica È veloce Cioè, è automatico Che cazzo vuol dire raffica veloce? Uh, mamma mia Forrest Gump Dai, hit marker Che poi sciottano qua Oh, ma lì c'è una macchina Mi che l'avevo vista Dove cazzo è andato quello? Sì, gli stavo lanciando una granata Eccolo Eccolo che mo scende Mamma mia che mira Oh, dai, col termico Bello Che sciottano così le armi qua Oh, che cazzo fai? Blin, blin Eccolo Oddio Mamma mia Xenic sta riprendendo Mamma mia Oddio, oddio, oddio Vaffanculo Ha coltellato Dai, che l'ho degradato De... Umiliato Diclassato Come cazzo si dice Eh Sì, che stai standard Seppure Eh Oh Magari non c'è nessuno questo Eh Oh, ce l'hai sopra Tranquillo Eh Oh Eh Mamma mia Mi sono messo volo da solo por là Dove stanno? Mamma mia Oh Oh No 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 Eh Prezzo di merda Oh Prezzo di merda Beh, non c'è il suo mamma mia Non c'è il suo mamma mia Non c'è il suo mamma mia Non c'è il suo mamma Mi fa cagare Sanno tutti là, eh A sinistra Sanno tutti là, eh Guarda, eh Oh bello Mamma mia Eccolo io qui che Oh Non ha sparato Non ha sparato Da gallina Perché non ha State vari Il mondo ti metti là Con il cerchinozzo Certo Come stavo a fare Sto pezzo di merda Eccolo là Mamma mia Ma come l'hai preso? Mamma mia Just Renik Ragazzi Sì, sì Sono proprio io Just Renik No, no C'è il cazzo Il nuovo Fizz Taci tua Ah, pure dietro c'ha io Guardate, eh Guardate Just Renik Quello che hai calcoli Andiamo a vince Hai calcoli Andiamo a vince Pezzo di merda Sì, sì Entra dentro qua Subito Poi sta sempre Vai veloce Porca puttana Meno male che non mi ha coltellato Sennò scleravo di brutto Sì, è partita combattuta 13, 12 E ce l'hai dietro No, che dici? No, no, no Ma perché non li vedete? Non lo so È tanto che non gioco Cioè, vedo figure Sta qua, eh Sta qua Sinistra Oh, ma Ah, ecco perché non l'ha ammazzato Gestra Ma che cazzo di arma Ti hanno ammazzato Sta qua Ma che Ma dai Ma dai Ma che arma è? Aspetta Vagli dietro Tranquilato non t'ha visto Eh, però lo voglio accoltellare No, no, no Demoni munisce Dove andalo? Ero lì, eh Dentro, dentro Solo, sulle scale Solo Solo BAM Dai il camo a 14 Dai, dai, dai Vabbè, mo Mo non è che sei Blur, eh Sì? Ma smetti di fai quick Magari miri? Oh Ma che cazzo Ma che è? Faci litmarker Ma che cecchino De merda È Dragunoff, eh No, è tipo Boh Non lo so Che cecchino hai Sinceramente Però fa cagare Stiamo sotto, eh Ole Ole No No L'avevo pure preso No, no, no Una stella per te Una stella Sto per vicino a 4 Pando Vabbè ragazzi Ci siamo dilungati un po' troppo E noi vi vediamo al prossimo video Bella E noi vi vediamo al prossimo video Ciao a tutti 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 Ciao a tutti